Hola, soy el gatito naranjito. Hoy tengo evaluación. Como ven, aquí tengo los juguetes que la Karen me compró. Pero yo prefiero esta cajita. Ya le he dicho a la Karen que prefiero las cajas, pero Karen, que es una necia, me compra muchos juguetes. Pero si es fácil y sencillo que se quede con los juguetes ella y yo me quedo con las cajas. ¿Qué le dirías a Karen? Para que por favor me deje jugar tranquilo. Déjanos tu opinión en los comentarios y por favor no olvides seguirnos.